So, cymunedoli cyf ydy cymuned o fentrau cymdeithasol wedi dod at ei gilydd i atgyfnerthu yn cymunedau ni. So, da ni'n gymuned o gymunedau, ond da ni hefyd jyst yn griw o bobl dda sy'n gweithio mewn gilydd yn dda. Yeah, so, be di cymunedoli cyf? Rhwydwaith o fentrau busnesau cymunedol yng Ngwynedd. Di dod at ei gilydd i cydweithio a rhwydweithio. So, hyd yn hyn, mae'n atydau 16 o mentrau gyd. A nath o'n gychwyn dros peint a Scotch Egg yn tafarn plu ac am falle dafarn cymunedol arall dros yr ha, lle nath o'n mentrau dod at ei gilydd i sgwrsio, torri bara, swygio peintio a panidio. Ac erbyn hyn, ti'n gwneud chydig bach o ymchwil, mae'r mentrau a'r busnesau cymunedol yng Ngwynedd, mae gen nhw'n asedau cymunedol gwerth dros 40 miliwn, yn cyflogi dros 400 o bobl, ac yn amlwg mae'r arian yna yn cylchdroi yn lleol, maen nhw'n cyflogi'n lleol a cefnogi'r economi cylchol. So, efo'r ffigurau yna, efo'r gwerth asedau mae'n dan ni'n gyflogi, yn amlwg mae hynna'n siarad iaith awdurdod lleol, y llywodraeth ynghylch buddsoddiad economaidd yn yr ardaloedd. So, be da ni'n gwneud brofi mewn ffordd, dim bod ni angen i brofi fo, ydy bod na werth buddsoddi yn y mentra yma yn hytrach na cwmnïau mawr cyfalafol o'r tu allan i ddod i'n achub yn cymunedau ni. Mae'r atebion yn cymunedau ni, mae'r mentra a'r busnes a cymunedol yn profi hynny. Mae yna dipyn o waith i wneud, dim ond fel i gyd, ond mae yna potensial aruthrol i cymunedoli cyf, da ni'n teimlo. Mae cymunedau Cymru dros digawda wedi gwynebu heriau gwahanol. A da ni'n parhau i wynebu yr un heriau a pan sefydlwyd yr antur. A beth sy'n bwysig ydy bod cymunedau yn cymryd cyfrifoldeb ac yn gallu gweithredu eu hunan. Mae cymunedoli, mewn ffordd mae o'n drwy datblygiad naturiol o beth sydd wedi digwydd efo cwmni Brofestiniog. Mi oedd na sylweddoliad yn Brofestiniog, bod o'n ei dipyn o fentra cymunedol, ond wir bod nhw ddim yn gweithio fe'i gilydd. Ac yn ara deg, ddari ni ddod yn wat i gilydd, o dan, wel, arloesol, fel ddari'n deud, cwmni Brofestiniog. A wedyn, dweud yr un peth wedi gweithio o dyffryn Alla a dyffryn Ogwen. Wel, mewn ffordd, datblygiad pellach o hynna ydy gweithio ar lefel Gwynedd. A mewn ffordd, y manteision ydy bod mentra cymunedol yn wedi helpu gilydd, rhannu gwybodaeth ac yn ymlaen helpu gilydd. Ond hefyd, ar y cyd, da ni'n llais cryfach i ddylanwadu ar Llywodraeth leol a Llywodraeth canol. Ie, cos mewn undeb mae'n erth, ond dwi'm yn meddwl hynny yn yr ystyr cwffio rhywbeth lle, ond yn erth sydd ei angen i ni gyd greu dyfodol gwell yn y bôn. Mae'r cymunedoli ar ei cyfle gwych yn yma yng Ngwynedd i weithio fo'n gilydd i sicrhau gwell dyfodol i'n plant a'n pobl ifanc ni cyfleodd gwaith yn y Gymraeg. A drwy hynny gyd, mae o'r rhoi cyfle ni wneud i'r Gymraeg ffynnu a wneud y Gymraeg yn brif iaith ym mhob cymuned yma yng Ngwynedd. Felly, da ni fel menter iaith Gwynedd yn tu hwnt y gyffroes o gafod o'r rhan o cymunedoli ac yn edrych ymlaen i'r bwrlwm yn ystod wsos ysteddfod, ond fwy na hynny ddy gwir i gydweithio o'r menter cymunedol na i gyd yn y cyfnod sydd ei ddod. Mae genna ni hanes wan o busnesau neu mentra sydd wedi bod yn llwyddiannus dros y blynyddoedd. Mae yna, mae wedi bod yn entrepreneuraidd efallai byn bach yn di Cymru yn licio mentro ystadebol, dyna dwi'n mynd dweud, ond wel na, da ni yn. A pan mae yna lwyddiant i gael, dowch yn ei ddathlu hynny a dowch yn ei rannu'r llwyddiant yna a dwi'n gobeithio gan fod yn naturiol yn hynny, fydra ni ffynnu hynny, de. Fydra ni efelychu hynny trwy Cymru gyfan. Mae eisiau gweiddi weithiau, does. Mae eisiau dathlu beth ni'n wneud. A dwi'n meddwl bod cymunedoli yn gerbyd da i bobl tu allan i Gwynedd gweld, ei, mae hwn yn gallu gweithio. Dwi'n meddwl bod dwi'n teimlo pam dwi'n mynd i cyfarfodydd cymunedoli yw'n bod na gryw ohono ni, os yn gweud, sydd yn gweld yr un posibiliadau, gweld yr un heriau, ac yn ymwyddus iawn i gydweithio, rhannu gwybodaeth yn hytrach na,
Wel, yn amlwg, da ni'n eisiau cystadlu fan gilydd, beth ni angen I fod yn un rhwydwaith, un teulu o gymunedau sy'n cydweithio. Felly, dyna dwi'n cymunedoli, dwi'n meddwl. O, yna gwestiwn diddorol am cymunedoli, achos fi'n credu bod y cysyniad wedi bod allan yna. Mae wedi bod allan yna ers talon, ond bod e ddim wedi cael yr enw cymunedoli. A beth ydyn ni'n neud ar hyn o bryd yw dod o bethau I fwcwl, dwi'n meddwl, ond dwi'n gwybod ydyn ni wedi trio cael rhwydweithiau cymunedol o bethau ar hyd y blynyddoedd. Ond rywsut, dwi'n meddwl, dros y dwy flynedd diwetha, bod yna griw o bobl, bod pawb wedi dod o'r un anian I gredu, reit, dyn ni angen dod at yn gilydd a wneud rhywbeth ystyrlon. Ac I fi, mae'n elfen bwysig iawn, elfen gymdeithasol bwysig iawn I cymunedoli hefyd, fel bod ni'n gwella yn cymdeithas a'n cymunedau I bobl leol. I ddechrau ni'n meddwl beth ydy cymunedoli, achos oedd o'n air newydd I fi. Ac o'n amlwg, o'n i'n gwybod bod o'n rhywbeth yn efo'r cymuned, achos bod y gair cymuned yn y gair. Ac o'n i'n gwybod, mae hwn yn mynd I fod yn rhywbeth I ni, achos mae cymuned just yn greiddiol I bob dim da ni'n neud hefyd. Am un waith, dwi'n meddwl bod mudiadau cymunedol fel hyn yn gallu arwain y drafodaeth yn hytrach na disgwyl I bethau ddigwydd iddyn nhw mewn teimlad o dipyn bach o anobaith nad os dim modd rheoli yr hyn sydd yn digwydd i'r amgylchedd o'u cwmpas nhw. Cryfder ar y cyd ydy o yn y bôn os da ni'n gallu dysgu rhwng gilydd a rhannu arferion da ac elwa o bethau hefo'n gilydd yna mae o jyst yn creu cymdeithas llawer cryfach a llawer tegach hefyd. Swn i'n dweud bod o werth ddarllen trosolwg cymunedoli sydd yn y pamfflet da ni newydd creu. Dwi'n meddwl bod o'n ddarlleniad difyr sy'n crynhoi'r ethos yn wych. Ond swn i'n gorau crynhoi beth yw'r gwerth cymunedoli I mi. Swn i'n gwneud hynny mewn pedwar pwynt. Cydweithio, cyngor, cefnogaeth a cryfder ar y cyd. Twy weithio mae'n gilydd. Da ni gryfach. Mae'n hen ystydig ond mae'n wir. Beth sy'n bwysig yng Nghymru ydy, mewn ffordd, ti'n meddwl am Cymru, nid yn herma gwladwriaeth. Ti'n prydain, gwladwriaeth sy'n creu prydain, ia? A gwladwriaeth sy'n trio creu rhyw ath o derngarwch gan bobl I syniad o prydeudod. Cymru wedi cael ei gwladwriaeth ei hun, yn gyda rhyw fymryn o gwladwriaeth eitha gwan rhywun, ond am gyfrifodd o'n ei heb gwladwriaeth. Ond y beth o'n ein cadw ni fel cenedl oedd bod ni yn gymunedau a ar lefel cenedl yn gymuned o gymunedau. A mewn ffordd, dyna da ni yn ddefnyddio fel yn cryfdar wrth symud ymlaen efo cymunedoli. Mae'n ffitio efo beth i natur yn cenedl ni.